talk? When she dey ask her about the number, he no respond. He no talk anything. Say him dey road. See, guys, see. I just find out that me and my girlfriend, my best friend, we are dating the same man. Hey! No be me, go no work. Sakus, shey you bear me witness? Sure, I will. What just happened just now? I will. I've been telling her that give me this number. Abeg, leave that thing wey you dey. Show me the man face. I say, show me the man face. You understand? Me no know say me and you dey chop one man. Na so she dey move left, right, and center. The only day wey she put this picture for her status, wey be say I suppose go see this picture, ba? Eh? Favour tell me say she put am for WhatsApp status to celebrate him birthday. I say, bye, go, before I go there, Don expire. Status don expire. Or dem block me from seeing the status. Maybe. Two things. Maybe. Two things. Abeg, give am as she dey work, abeg. Now, as you ask am about the number, wetin he tell you? I tell am say he get this number. He never tell me anything. He never tell me anything. He no go tell anything. Me, I go call am now. I go tell am say, babe, I just want an explanation. See, guys, this is not getting funny. Sonia, tell me wetin you do for my phone. Ah, ah. Sonia, tell you wetin you do for your phone, as in how? Say me and you dey date the same man. We are working in the same place. We are colleagues. Guys, there is fire. There is fire on the mountain. Ha? Immediately you dey call the number. Wetin the number show for my phone? Abeg, Sakus, wetin the number show for my phone? Special. So how come the number save for my phone as special if that person, that day wey dey make call, wey the voice of the guy sound like wetin I know? I tell you say you dey do your nose, no wahala. Me I go, hey, hey, my YouTube family. Kasala's boss. Me I dey call am now. He say he no get this number, no wahala. Yawa don gas, yawa don gas. That kind thing happen to me o. I take one girl phone, one of my church girl phone, sha, like, another parish. Wan dial my father number. Ma stop there. Ma stop there. Ma stop there. I no Wait, wait, your father number show, your father number show for there, ba? As my luck. I no proceed. I just stop there. I no talk again. I just keep quiet one day. Just say like that. No change anything. I no dey change anything. I wan put the name special. Wetin concern me? I wan put the name special. Make him name appear, make you see am now. Hey, Agbero Erike. Connect this thing or dey disconnected. Wait, who dey do this we're talking now? Alright, nobody dey do that. Wait, I mean, I need to. I don't think you dey shout since. Wait, abeg, no dey too shout too much. He no dey pick. He no dey pick. He know say problem dey somewhere. You say you need two copies. Yeah. No be tell am say whether you need two copies or four copies, my sister. He's not picking up. He no dey pick my call again. He no dey pick my call again. See, guys, like, seriously, eh? I see, I would advise you. It's not watching Kafa. Guys, I would advise you, eh? See, if you have a girlfriend and they are dating, or you are dating the guy, or she's dating the guy, make sure you see this guy's picture. Make sure you and this guy talk. Make sure your girlfriend, your two girlfriend, because it's sounding funny, but it's not funny. This morning, let me just explain small of what happened. This morning, my girlfriend, her phone have issues, and we work in the same place, and we are good friends, like, good friends. So my phone had issue. No, Saku, stay one place first. So my phone has, her phone has issues. She cannot make call. The only thing she can do is to receive call. And then the next thing for her to do is to dial her boyfriend's number with my phone. Only for her to dial, he's calling me back. Let me pick and hear what he has to say. Or no be the number be this. Nine. Okay. Hello? Are you serious? Abeg, you get this number? Do you have this number? You don't have the number on your phone. But I think you should call my line now. Shey this one na my line. Wetin he tell you? He say no get this number, abi? He say no get am. No get this number. Make you call your line. Wetin he talk? You dey. You know, as I call am now, as him call back, na him say na me go talk. As I don give her now, make she talk. Na him now dey try. Wait, you like you don dey call his number since. I say na my guy be this. Hey, wahala. You dey do like, is it this? Na God make your phone lock. Mo know wetin dey happen. Seriously. Off my camera, dey do like. See this card. Hey, say TV. This card no be my own. Off my camera, never dey do. Guys, me and my friend, it sounds funny, oh, but seriously, it's really not funny. How can we be? Which room you dey call? How can we be eating the same man? Like, are you serious? Bobby, wetin be him surname? Abeg, na you as the back, na me. Okay, okay, you talk the first name, later the. He go don give am different name. No, he go don give her different name. Wetin be the surname? He go don give her different name. Even though first talk the name, first talk the name. He say na which room? Abeg, abeg, abeg. She's sounding as if she don't care right now, but I know deep down inside of her, she's really, really hot. My dear, if anything happen, shey na She's really, really hot. Not matter of you move, all of us go move. All of us go move. But the thing be say, at least we go know say this person wey all of us dey put head say, "This na my man." Although that one sef, sha, man no even too talk plenty because na my social media platform. So me, I no be person wey be say me I even take serious. So me, I even pray. It's not connected, oh. No, it's connected, but he didn't put any card here. Me, I even pray be say, na you no put card. You no put card. Na him make. Me, I even pray say him take her serious o. But guys, men are scam. Men are scam. Okay. Do something they tell you so. Better check out without card. Anyway, guys, no problem, sha. Let's see what happens. But anyways, Favik, me and you are not dating the same man, yeah? This is a prank video. We are not dating the same man, no, I beg. It's a prank, oh, before she go kill herself. The love she have for this man is something else. Even as she's acting as if she's weak like this. What happened was that her email dey log inside my phone. I said it now. So now, me, I save my own guy name as Special. She save her own guy name as Special. Once she die, she don already use that my phone number before flash am or call am. As she come dial am now, na the thing come show Special. I don be wan call my guy before, ba. I come see Special, that name appear. I come go call that particular number, only for the person to say wrong number. So me, I never even know say na my colleague, na my baby boyfriend. Well, calm down, make you no die. She's not here again. You people should ignore all this talk of no be man, no be man. But truly, say anything happen, no mean say I go die. You no be say you go die, but it's painful now. E go pain me, but I no be say life don hard. And my problem is I no wan make you dey hot. Life don hard. Me, I no wan make you dey hot. Make e pain you. Na the pain na im be the issue now. Normally, everybody go move on. Even if guy break your heart, girl break your heart, won't you move on? You definitely move on. I don't know wetin be the issue. So, yeah, guys, we are not dating the same man, no, so that she will not kill herself. So that was basically. You people see that she's smiling now. Omo, but you love this guy, oh. So, Jesus. She weak. She weak. Like, it is all the things she dey do, I don say she dey do Strong Women Association. Strong Women Association. No matter of Strong Women. Like, I really wan get where this whole thing dey go. Guys, thank you so much for watching. Please subscribe, like this video, drop me your comment, and lastly, don't forget to share for other persons to get this good news, okay? So, no further ado, like always say in my video, say bye now. At least just say bye. Give me heart attack. Guys, bye.